ma hinalale tado ala jaba don kul mari nala sona ambena annabi karanin damna mankutule ma kamasro anna kuma den tando a folo we tori flana tono rodla olu fila wolle ye mankutu tadi otuma albe mankutu menna sa wole to ko mankutu naru fura ko mankutu ye kuma den ne di men ye toti suya fola akolo a Kenya a choya ani a nyankan na fura ko kolo fen ye yela Kenya menu kan kene kan iko mi wulema gbema fima nyema kata o nyama bo a Kenya nyabe fen lasala yefadi mendo kene kan wole to ko Kenya kuni hakli be Allah sala nyamen ka konodo wole to ka ko choya o ko son ambe aflanko abe chodi o korole ate yomi oye kene makuri de oye hakilla ko le ayi nyamen kan wole kene makuri woro nyani cho wole yon kotomale ale yomi te pampla bo te konola ani te kokana abela dene te woro kene mata wole Kenya di konodo ta wole choya di kono andolu dene ka Kenya le labara abema wala ka choya labara abela dene ma o kasoro atenya okan oguloma ani nyankan okoro fen ay nyamen ka kenema akabo akaro abeta mangutu di ole nyakola okay choya lu bonyo ma kuson mangutu lu fana ye bola nyoma alutundo toti lu la aliyo menu mangutu la wala alutum baliado alla ani alnarado ani alnara ali mangutu la ukora ni afrika foko mangutu uye afruba tole di nyon fekleni kuni ikomi menu mangutu to alte nyakelema wala alte choya kelema wala alte anyankante sukleni ukoso mangutu suyalu fana ye bola nyoma ka ben Kenya uluma wulle nyafone ni nala sona ambena do wole kono sisa ka wala ako kuni nyanye don nyaidali kono fo anye ndagwasi kungudun kumadenu la kola yoro nindo kungudun kumadenu ko kumadenu menu na luye kungudun ni kama zoro kumadenu do libe alute lona aluda na amra temu kan kungudun ni nyaforo alo mankutu do libe ulufana ye kungudun fadile do boldo dia baye menu bulu mankutu kodo wolle mankutu naratalbi kama zoro mankutu do liye alute sebela aludana koni ali to me mangutu la utuma ali narala wolela ka akodo fara utaka ube yegbe nkodo malule di wala gbe yirika narane nyona okodo ali kunguru wulude gbenula di kodo yimenla kodo le tenya ila adana okusa asere ko koni alukoro telona anya jire ma few yo ba ni koko ba ambe ba jete na yumi jele bale disila ni ko ka foko ma ambe bo jate nale ikomi ti temena ko ala horo me yalo horo fo nya bedele ngoro ko ma o sinale joni o ko so afala ala ma ka foko ma afala fana ka foko mati nanu ka an yire jate na horo di anu me madi oro mati wole ka kanka ke ala di kama so ti bilete horo jere la ni ala te o ko so ma be se ka fo horo ma be se ka fo ala ma kuni ni ka moke madi diabu ya fo afo ala ma ko mati oro ma kodo ko te yoro ni ndoya ma kodo me ko yan me narala todo la ka korogre di ani ni oni anyondolu nala sona ambena se ulma kola albe se ki nyanga hakil to kumudun lotuma du ne kan kabe alu Kenya luma yo agese si ne nyamen kan dula okura trane ilama siama ne di kabe alu Kenya luma afolo ka tala kabe asinyama na fara ko ka tala kabe asinyama otuma beke flade tunta yomi alinya bala chwa mena ani narata na fara ko tunta yalo momen be sali aranklena sali sapa klena alu narane tenyona de kuna lu tuntu ni nyona le ko ni ambolo ni ankunu ni ansenu
yalo ulu narane angbu nale ukoro le ni ka kuma den flasi nyon krefe kasro imalu naranyona ule to kafo ko alutu ne nyona le ule to ko alutu ne nyona le kuni ni ka alu naranyona tubamena abefo ko alu narane nyona aldi alu hakli toro ni ka kuma den flatu nyona kasro imalu naranyona abefo le mako tunta ni don ka alu naranyona kaluke yo kuma den kile ule to ko narata ukoro le mangutu di talala kaluke tunta ani narata kele fana ka atala ka ben atunyo ni anranyo suyama ningo ka fongo atunyo ukoro atu na mena ningo fana ngo anranyo anara mena bo atunyo wo ubisika ke katun tola besi katun tola yomi ye afose ka foko bon nyima bon uye tori fefe koni nyima o uye mangutu le wala ka atun mangutu la ali se yomi ya se ko gbe man wala fin man ye fi men fawdi mangutu le odi ina man men fana fala mangutu le odi wala ka atun kuma subo la yomi anya fo men kala ka foko kuma la men kuma la kama so kuma jere ida fo ka ko kuma ali kuma subo di woro men kuma la bon o jere la men odi de wole ye amangutu mafandi koni aba fra kuma subo jere kan albedi fra nyonga kale ka kema mutuli ko so na fra ka ko ka atalaka ben atunyo ani andranyo ana tunyo tale fola sitere folo la ni atu na mena ikomi anya nko mo nyima koni nara tam tusa ka anara tola wala ka nara mangutula amante ka nara kuma subo la nara so na ani na se unya foli ma kola sabana ka atala ka ben ala dengirela ya ni ala dedem feyala dengirela ya ikalo ni jamana men sina ajire koro alona ajila ko mu me pela denena hali ni dunya sara le bebelo wule to ka foko adeni be ayela ala balu kuro ala fura kuro ani ala makankani kuro be da farablu wule to ka foko ideni be irela ukoro ko ye ede panami ro kuma de menu ye ni mangulle nan di se fola aludana ka alunyaye wole ye mangutu denendi awirela ni kalu fara dogure kan abese ko ufo ko betu amena ko ni mal fara dogure kan abenya ide yomi afse ko belebele ani alla dengela demfeya ko do mendi atese nyaila foni akara do fe atese nyaila foni akara do fe ko le ka fo ko de o de do fe ko men te sala balula fural balula jamana bula tol fe to dengela tol wala no talu de ne tol fe nanina ka ben ala daman forma o tuma ni daman fo o hakele ali fo ko daman fo la wala daman fo bali o ko rayi munidi ni an ko sise ka fo ko siaman ibe siaman fo momo ya na e kamera akalo ko kelente odi ko flate yalo kasia abe sababo nani lolu kata o jama o ko rayi ka fo ko siaman e daman fo la ni ka fo se ka fo ko dando fana ye daman fola anya fo menga ko kelen fila saba nani ikomi mo kelen mo tan mo moan yirika wulu fana ye daman fola o ko wule yirika fola mo tulle wul di bali yirika fola koni daman fo bali wole ni ko se ko bele ani jaman ani suduman ani gbeman hamante ka ko chen wala cheju wuli ta yirika fola nya susuma Allah mangutuldo ikomi cheju woni chetan yalo teklende cheju ikorole ko cheme yecho man inyala yerido ko ni ko chetan o ko che kelen o siro matan o mangutu dulbe o ye yirika fola mangutu dulbe o te yirika fola mba anna mangutu suya nani men fola o nala sona amena do ngolle kono annabi wala do ka alu wala ni ala sona o sisen mangutu talanya tuntani naratadi mangutu talanya tuntani naratadi mangutu ye ilama flale di kabe andra ni andra baliama mangutu tala ogoro menka kanka mangutu ado menka kanka mangutu amro fo alu yekoroma oye munedi wole ye toti ye munedi nima fen
yoro wole kama ora sisen ulu gbeguru nyora wala la som men ye woni mangutu te kelen ka alutun alu me mangutu la ka alutun wala yumi anya sen ko mo nyima andi mo fo ka nyima fo mo ju ani nyima mo fo ka ju fo mo bilibili wala jamana bilibili ani jamana fo ka bilibili fo wala na sen ko atodi film fosokori film ani film fo ka banka fosokori fo bo sisen ayetu na mena odi yalon wole ye mangutu tade ko ale yire le mangutu de koni atunto mena odi natre dale saka foko atetu na kwa nara wole nara ko bla o buluma an ni afoda ka foko mangutu avec tunta ani narata anumra tunta ko do fo wele yumi sellalu yido la nyon fe nyame kam al narana ti nyona di oho koni nafra ka foko narata wole yumi ambulo ni ankul ni anseni ye angire fadila nyame kam yalo le fengele ne dikaba le fengele ne dikaba aha sisen Allah hakato Allah aha kuma ka andre ne aldi hakato aha kuma ka andre ne andi amna adakuno oho angonko katala kagatunta ani narata bon nagra tunta ni narata de utuma ufuna bulumbone tunta bulumbone ka ke filale de muna tunta jire ani tunta tero ningo ka fongo tunta jire utunene tuma be utisibe na fo aitune koni tunta tero ukorole ko adisibe na tunta yaro adisibe na fana tumbali ayre fana ro adisibe na ufla bela de no aha koro ngoro mangutu siamambe uletu na le tola sebelido wala mangutu tala alimen suni alchoya lu fola amangutu kama yo yiri jam fola le to di flana ne mangutu fani nye fola le to di flana ne mangutu tamba kodo fola le to di flana we mangutu haka na se jamana belebele kata onya mangutu menum fonen to lu koni kayiri la janyani fani na nyeni tambala kodo ani isla la sunyani jamana la belebele ya ira kumaro wole mangutu tunta wole mangutu tunta dole ka tuntola kani ayime mangutu la koni atenarala uye sebeli seriale atenarala koni bawo mangutu tunta udulube wole mangutu ta mangutu fola alukelena ukora hali alukelena hali ma tofo akaya risebena yoka foko bele ninne guye ko na ni bele wala ta bele ta kanadi ukora le mira ma fele ninga imen ka kumba wole koye oro hali ma fom to ka ko na iri bele wala na sifen bele wala na ni ukora le men sila fola da na ori ukora amra atun tumadola amra fo adana ani tang ani do ani funu sere ani kusang ani kata onya bo iba saka ko ye ku kusane katsadi hal ni ma to ho wala nya fon ko dodia ya fon menga ko dodia okro ka foko lomuru dodia wala fanin dodia wala sebe dodia kuni ani amban to fora ka odro ko dodia wura nyondo aldo yesila tuna tola ka alumangu fana bon wolle jatim na la amulum tusa yumi mangu tero adise narala adise tuna adise kala tumbali rafadi adise fala dana fana o korole koli tuna mangu la nyamen ka adise la fola aludana
ka aluto nya o kampana o fla be kamaluma aha wala misi belebele o bene ko ni ngongo belebele fetala ko ni madana tede ke saba men nada mfa fo olong ke saba men nada mfa fo olong anka alaben kunma andi se ka fongo saba men nada mfa fo olong modo be o fe si kadi do andi se ka so anka ko do diang wala do sebe wala do fo kasro men ka kan ka fo wala men ka kan sebe wala ama oti fo anna kanti funusere lede bo funusere yalo anya fla anya ban ko karsa ye funusere wala funusere aha rani ka to kenyaro akusambe mina la kunya be bo ndisi ka so ko be na be do fanadina woro be ye mangutu kasro alu be na wole wala jama be na ko nimbo ye dika ko be na o dise bu sakala ko ko alu ye tedo ledi yomi antime anya foka yanga woro alu be ne tuntayani tumbalia bero afala mangutu ilama ulema ko mangutu tero tuntate kadawu tumbali fana te kadawu amen te sona kela tumbali yo yiri jang mangutu jang anna jang poloide kamasro afo adana uyan tika ko jang hakilla ni ko jang alika yomi moye ko so men lala moni jang ko mi ka fenu do ben namra bulu ma ka bla moye na ki bla la damna ba la jana nyere yomi kala ne yam kan bo to le yam kan bon yalo tole adiro odo e odo ni ka fo ko jang ateja tila fe ka jang bo fani nye anti sa fola angilema unyama tika ko nye ni ka ko nye alika yomo wala suna kala yoro me ole to ka ko nye bo fanga fin anti sika fo yande bo fin o korole ka fo ko mangutu le ye nyala o drontere ko ne alla baranya o yal danatera ole tunta drone di ko ni mangutu tumbali be ko ni tunta le di sana mangutu tumbali mangutu ni tumbali o be se tuna ko ni membe la de tuna o be te sila ka tumbali yomi ana nye ni fla yan kan ni jam aldi alhaditola ni ambra se yoro roye akufuna ko mankutu siaman gbede fana be ule nara le tola bo amda tuntafo wala mankutu la ale men suni alchoya lu fola amankutu kama yo nanka fo sisen ko moba denin tumuren murunen koma ni ajetemna amda ba fra mokan kafoko moba amda nimfra degan kako denin amda nimfra fra amda remfra fra iko mi tumuren o amda nemfna anima iko mi kako koma kama so kolo nambulo murulo nambulo tumulo nambulo denlo nambulo molo nambulo beto ko di domen fra na kan tsa ba ni re ne man bo amma wulong aludana kama so tulle aludana atla famuna nyabreka atla famuna nyabreka nyinuna modu molon wara kufola nyame ikumi ba men fonemi yala una modu le molon wara kufola kadena doya fo kadena bonya bali afo amufana kudi afo wule mangutu narata ludo wule mangutu narata ludo le di toko ame mangutu la alu narala alla le atetuna alla ukoro alu narala alla le muna bawo alu ba fa alu dana atesila nyaila wala alu fara la menkan alu wule kodokle la dana wule kusom alu narala kuni mo alona di kafo ko akagan kandara kwa mangan kandara mo wule na nyame kan ni mangutu gara kafo kwa le te nyaila adana yumi belebele ni kumbal sa nyela nyame kan ukoro le
ale narata bo narata wole tesla nya ira dana adi hadito yoro woro ni anna kafani kra membo uti bi jija ka yoro ni kran ko krenne te ita mangu lona no ko dulaya abra kuma dulnya fo ko seneke tem gulen doye favori bolo o colonel dabala senero kusube ati ya fisa kamirin ko jafune yirkadi senekono woro ko jija ka menun kran kanya ni ka mangu tulman yaro ibiji aka krenne te wulkoro woro ali ka fama fle ko mafle jaw ka adu ambra fo mangutul ye na la tolle ko ka tun ala wala ka mara ala wala ni ka men ye ka fo kwa ay todo nya fola akada nara tadi akada tun tadi ye krenne te wulkoro sadi long ka fo ko ibra kuma wonye kele ni ka fa kada men na bulo kuma dolu dobe ijire ye ko ye kuma dolu sebe ijire ye ko boy kuno mangutul tedo ni narata do ye ke ado ikana ki jira ma wonya mande mangutu le karo mangutu tero ogoro me tuntadi ani mente ay tuntadi ay tumbali fanadi watne nglon la ay narata fanadi ko le karo wotuma ibiji ya ko sebaya namra ba wala amra ba straklena mangutu nya fodo tunta ani tumbali na ke tunta tero fanadi mangutu tala nyam tusa kabe atunyo ni anara nyoma fu anyo fana lone kalom ka fo ko mangutu ba ke mangutula mangutu ba ke fe mangutula ame mangutula ate yumi we to droni de abisi ka ke fe ngere ni meni mangutu yere fna tekni mangutu da yere takni akolo ko mangutu ye ilama sabale di kaben atunyo mafama atu na mena ani sabagbere kaben anranyo mafama anala mena ulu nyina ma feleni sabafolo mangutu talanya kaben atunyo fana atunyo mafama atunyo atu na mena akan nya foro ko mangutu tunta kuma subola tunta mangutu jirela wislagla afolo mangutu ye tuna tolula yo mo kuru ogoro mo semamba mo wore bian wore ogoro bian chama ambe yalo andi tondo bladi be we ayala ka foko duma boduro o kuso be mangutule mo fin bagbe jawle kaminye irijam ni ko mafle olutu na mfemfe na ode olube tole di kata akolo ko yo mo kurule na da anna kumbrado ogoro mo shema bale na anna conference do nyina anka bian werefa alunye ka ake alufandadi koni naba famba bora frafinale ni kama vile ida iku naba kama zo na ina lile amra ba foye okoro we kuma so mo fane bora frafinale okosom asiamantre mo fin okoro asiamantre se frafinale mo finere bagbelu fana tereda kanna terido okoro anka biya menu kanna terido bagbelu fana so naro ani kono la kalu hali kaminye kungura nyana ba dulu ka alusi irijan bilema koro kenema anna kungura ni koni diarale de nyana ba be wada ala jiaso tori be wada ala jiaso tori amakayro okoro men janendre hoteli mena bela de na wada otori kafa yan ni femi ka ne si se ambanko wula menu tuna tola yala ando le nyafola odi kabanga kuma do fo ulka kanka solomena akoko flana ayitu na kuma subola yo na jona yala nya kranda na tuma mena uka so do drasi ankaba woro na jona ukadi anye sani kranda na jona awatila bo amra jona fo jona yi mangutule ko ni nani meni kuma subole bo siamamba bo siama bo yala bo ogoro takenema bo siama ogoro bo kaseya teminsan temin tuma soron dima femen soron kadi iko mi ngokran iba ni ka kra do soro tadia iko mi menta no ma akabelende
o kɔrɔ le an na fɛn fɛn fɔla o de olu bɛɛ lajɛlen fɔlɔma ye kuma sogo le ye ko nin filanan nu o de ye mankutu le ye yo koɲalu daminɛ an ka na joona ɲini fɛ o kɔrɔ an na conférence dɔ daminɛ an ka na joona ɲini tɛrɛba bɛɛ fɛ mɔgɔ sɔrɔ n'a bɛ komi an na kalan daminɛ an ka na joona ɲini kalanden bɛɛ lajɛlen fɛ jɔnsa kumadalu di dɔ sari daminɛ a tuma la jɔnsa kalan di daminɛ a tuma la ni ka a jateminɛ i y'a ye k'a fɔ ko kumadalu di dɔ sari a tuma la ka ban ka bɔ siaman ka bɔ siaman kɔrɔ ni ka nin kan n'ala sɔnna i di kuma sugu dɔ y'a dɔn alu mankutu dɛ ka taa o ɲɔgɔn sabanan mankutu ye tuna mankutu yɛrɛ la yomi kamirenjan bɛɛ k'a lɔn ko kamiren yɛrɛ tɛ tɔɔdi kɔrɔ ma fimɛn fana ka jan bɛɛ k'a lɔn k'o tɛ tɔɔdi kɔrɔ ma kono bɛɛ n'a ta an n'a fɔ ko kamirenjan fununke sungudun wala gbeliman kirititi wala gbɛman dɛndɛn gbɛman fiman dɛndɛn gbɛman tɛ se ka dɛndɛn de fiman dɛndɛn a ko ni se fila ko gbɛman pepe gbɛman pepe baasi tɛ o kɔrɔ le mankutu le mankutu ne mankutu la o ka mankutu la yo kamirenjan dɔ tɛ nabalu dɔ o ye bɔla tombon dɔ le fununke sungudun siaman nada kunkura ɲɛnabaya bawo a yɔrɔ man jan o la lɔnda la o kɔrɔ la faculté la mɔgɔba siaman fana nada kɔnso gbɛman pepe du kɔnɔ ani fiman dɛndɛn mɔgɔ olu bɛɛ gbeliman kirititi le jamanaden ninnu ma o kɔrɔ mɔgɔ olu bɛɛ lajɛlen la ko gbeliman jamanaden ninnu ma le kirititi k'atɛrɛ tɛ kalanden ninnu ma o la an de an hakili to k'a lɔn ko mankutu fana ye mankutu la o la n'an bɛna tɛmɛ yen an na sahada gbɛdɛ dɔ o kɔrɔ mankutu yɛlɛma gbɛdɛ dɔ o ye mun de di mankutu talajan ka bɛn a nana ɲɔgɔn ma fan ma bon an na minnu fɔla o de o de a tun ɲɔgɔn de di a tun na mɛn na o la a ko dɔ ko mankutu ko a nana ɲɔgɔn a ye narala tɔ la kelen a ye narala kumasogo la a ye narala mankutu yɛrɛ fana la yomi tun t'a fɔ ɲɛmɛ ka jɔn a fana ale ɲɛ kelen bɛ o de ma yomi ni an ko sisan ko ji lɔnna bolo tɔ le o de kɔntan kɔtɛmɛna mɔba buda kɛlɛden tɛɛlandi mɔlango nin fɛn fɛn nin fɔlɔma ji kɔgɔ ani mɔ ani bu olu bɛɛ lajɛlen ye tɔ le de hali kana se kɔnɔ dɔ di ko ni filanan mun tu sa olu le mankutu de ko ni mun kosɔn alu nana bɔn dɔ de ɲininkali kɛ ko k'a bɛɛ tɛ mankutu de ba tunya a bɛɛ mankutu alu nana ne bɔn alu tɛ se la lɔnna alu dama i b'a fɔ mɔgɔ ko ma a tɛna a lɔnna k'a fɔ ko jima n'i ko jima o kɔrɔ ko ji ye fɛn mɛn na yomi n'i ko kɔma kɔ ye fɛn mɛn na wɔrɔ ni an ye ji bɔ yen k'a to maa dɔrɔn ma an tɛna se ka kɔrɔjɔɲɔgɔn si sɔrɔ maa la mɛ nin se k'a fɔ ko a y'a fɔ la dɛ ko fɛn dɔ ye fɛn mɛn na ko n'an y'o lɔnna waati ma de a b'a nara tɔ dɔ la a b'a fara tɔ dɔ kan o de y'a ka jima de nba n tan fana o ɲa de ani ba ani da yala ni an ko da buda n'an ko da ye ne fɔla an ye kuma la an fa mɛn na wala fɛn ninnu kɔnɔla masɔrɔ yɔrɔ o le a da de o kosɔn hali jeli min bɔla mɔgɔ sen na yala o ye mɔgɔ fali kɔnɔla late la o de ko ni a fɔ ko buda o kɔrɔ le k'a fɔ ko bu ye yɔrɔ min o kosɔn an y'a fɔ ko to ye yɔrɔ min o la den fana an bɛ se k'a den lɔn a dan n'a o ɲama ye ten yala kelen a ye kɛ den ni mɔbaya de karisa den ne nin wala a ye fɔ ko yiriden bɔn den yɛrɛ ye a kɔrɔ yɛrɛ la yɔrɔ wele dɔ o kɔrɔ a kɔrɔ propre le wele ko ni k'a ye kɔrɔ masɔrɔ fɛ di yɔrɔ min o kɔrɔ a tɛ propre di bɔn a tɛ lɔnna a kɔrɔ jɔnjɔn o bolo ma o le n'a kala kuru di masɔrɔ kɛlɛden kɔrɔ le min ta ne kɛlɛ kama hali b'a fɔ ko kalanden o kɔrɔ karankotɔ karan ka di mɛ ɲɛ duɲaden duɲakotɔ duɲa ka di mɛ ɲɛ wala
de men bela dana ye amulo alte kodo kelen fola dolle kodo biladi dolle kodo masron fedi men le kodo masron fedi odi naratal ledi uli naratal ledi ko men le kodo biladi ledi boni ko se ko mama de dinge wala mama de ding mama de ding antra la wondrala adialo haglito yoro udo kuma kandre ne kuma kandre ne Ebe. iko me amra yoro onyaye aha adi hagato adi hagato Hagetila como ala la fiadi. ami ala akete Hagetima futo no banza. bajide otuma kuma ya zro yene kuma ka zro yene aha sisen mangutu ndara tola amro nyaye jima koma amro ya halbe mno aldise ka yoro men fala karan na la sonda anna misaliya men fala wori adi woye o kono ye koni mangutu ndara la kuma zo fana la yome anya fose ngo na yala bara ko abranna wala makrane kama so makranta makran woye kuma so sidila wala kuma la sidi woye kuma so jaman woye kuma so ta woye kuma so kunanda fonko nanen makranta sidila jamanen tabato ro adi haglito ro ko mafle kanya mankutu ye nara men kala kuma so asabana mankutu narata mankutu jirela ame sese ka foko ule wala ble koni kaban ka foko ule ma aba zango akabon bon koni anango bomba tan ikalo yirika bela denen alla bra oye mankutu le ikomi mo tan mo fla mo saba mo nani ale mo yirika le fala wala fe yirika men dana koni obenata anda vango tanta okoro men sana tana kamren we mangutu di kaban kono benata andi ba fraka bon seylama sey okoro le men kolo e commune mu be nyame ga konana ngo seylama men be yomi sey uro andi bien ka yoro ni mfana kran nala sonda anda ye mangutu le nranen mangutu la yoro woro ni isra ko nyai odi be ko sebe ko sa sebe ka ko mangutu tala ya mtusa ni ila maburadi ka be denjilani deren feyama ka den ajirela wala ka ke deren fedi anu bra denjila fo men sila lona adana o ka ko be ka dana ko ni deren fe o tisila adana fo adere do le fe bo wole na kala mangutu banan ani mangutu kondrama mangutu banan ani mangutu kondrama oro mangutu ni kodo yala ubele to ko mangutu banan mangutu ni kodo yala adana wole to ka ko mangutu banan ko ni mangutu ni kodo te ala adana funa ndara dogorela wole to ka ko mangutu dere fe atoli kondrama walu nala dulle la alko afolo mangutu talanya ni no bananu ye mangutu basakra su bele men sila tuna tola ka alu mangutu wala ka nara alla amante ka nara kuma subola ka ake mangutu di wala ayike mangutu di yente koni fimbrema nara alila yo jang kodo fin wule ba ne ni safule akoko mangutu bana mangutu jire bumu jire mangutu jire bumu wole to ko mangutu bana mangutu bumu wole to ko mangutu bana akole na ndara dam tusa otuma adike kontra mari ona nyonolu aflana nka ni do ndara da dron ka soro ni do ndara da dron ka soro obe mangutu jire soro na ndiba yo bomba kama so boni ba obe la dena ye mangutu le di adana
kuna da fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mankutu kura de kunba kun ye mankutu le di adama koni ba bra fara kan ka a kɛ mankutu kura de o siya ani man kamarin ani ba ma ba ani ma bon ni i ka wuli dɔrɔn o kɔrɔ le k'a fɔ ko a bɛ kɛ mankutu sorona nin yado kan a bɛ mankutu naranen di kumaso la ka a kɛ mankutu di ba y'o ta bɔnɛ i komi man bɔnɛ k'a gosi ka bɔ nana na haman tɛ kula wala naninko wala sirinɛ o bɛɛ le tɔ ko kɔndarama munna kama sɔrɔ a tɔ de dole naranɛ alu kɔ bawo tɔ le wala kumaso le haman tɛ mankutu le don naranɛ mɛnu kɔ ka a kɛ mankutu di haman tɛ mankutu le Konrado mankutu le Konrado naranɛ mɛn na ka a kɛ mankutu di ali hakto yɔrɔ nɔ yan mba n'an bɛna tɛmɛ yɔrɔ la yen ko kumaya dolu dɔ bɛn mankutu ye tun ta ni kɔnɔma di mɛn dɔ o tuma i b'i jija ka olu kɛ i yɛrɛ ɲɛ yɔrɔ nin dɔ yan bon wala natɔ don nin a ko ko mankutu talanya ka bɛn a la damafɔ ma ani damafɔbaliya mankutu doli ye i bɛ an tɛmɛna ka ɲa mɛn kan doli ye dama fɔ la a mɛnni o y'a yirala mɔgɔ la k'a fɔ ko dama yirika dɔ bɛ a la ko ni doli ye olu tɛ yirika fɔ la o kosɔn mɛ le yirika fɔ la a bɛ fɔlɔ ko dama fɔ la mɛ tɛ yirika fɔ la a fɔlɔ ko damafɔbali o bolo ma a taara ne mankutu sira saba fɔlɔ ni a suya minnu kan sisan an tɛmɛnen mankutu sira saba fɔlɔ ni a suya minnu kan sisan o bɛɛ ye mankutu damafɔbali tinta ne kɔnɔ o kɔrɔ ka bɔ daminɛ la ha yɔrɔnen ni an na mankutu fɛn fɛn fɔla olu dɔn olu bɛɛ lajɛlen ye mankutu le di tuma caman minnu ye damafɔbali ba ale ye mankutu ta kɛɲɛ bɛɛ dole fɔla fo a yirika ale tɛ yirika fɔla a yirika tigitigi ale t'o fɔla ale tɛ a yirika tigitigi fɔla ni ko ko tigitigi ni ko ko fila le wala saba le wala naani ne o le yirika tigitigi de yirika o de b'a ko filanan sabanan naaninan lolinan tannan a yirika ɲɔgɔn o de b'a ka ko filaɲɔgɔn sabaɲɔgɔn naaniɲɔgɔn loliɲɔgɔn kɔrɔkelen t'olu de ale sisan lomununkuru kelen o ye lomunun kunturu le fefefe ko ni ka a wɔrɔ i diferɛnsiyama ye a kɔnɔ o don mankutu tigitigi o ye n f'a fɔ yirika fɔla tigitigi o ye mɛ a fɔla k'a dana tɛ jeku fila le saba le lolu le tan ne o dana tɛ ne ko ni yirika na mutu sa o ye bɔla fɔlɔma ale ma filanan sabanan n'a ni la fɛn fɛn kan yirika ɲɔgɔn mutu sa ɲɔgɔn ni la fɛn fɛn kan i komi saba ɲɔgɔn ale sisan ele ni mɔ saba le mɔ fila le taama ma ka taa alu kelen kelen n'a bɛɛ ɲɔgɔn saba ɲɔgɔn le di alu kelen kelen n'a bɛɛ ɲɔgɔn tiɛri le di nba mankutu damafɔla ye yirika mafan olu le fɔla yo an natɔ a ma ɲaami ka nin sisan mankutu damafɔla n'a fɔra ko mankutu damafɔla bon kelen a ye dama dɔrɔn fɔ wala a ye yirika nan fɔ haman tɛ a ye yirika ɲɔgɔn fɔ dama ye mankutu ta bɛrɛya le fɔla wala a yirika a bɛnna mɛ ma jeku yomi den fila le bolo den tan le bolo den cɛmɛ le bolo ka taa o ɲama fɛn saba le bolo fɛn jate le bolo bisigili dɔ bɛrɛ le tɛrɛ bɛɛ bolo bɛrɛkisɛ wala bɛrɛkisɛ a la fɛn danta kelen kelenna kunkɔrɔ kɔrɔma wala yiri ni bɛrɛ tun tɛ mɛn bolo yiri le tɛrɛ o bolo i komi an y'a fɔ sisan fɛn mɛn ye nin ni alu ɲakara la bon ni nin yirika mɛn tun kɛra mɛn bolo o tun ye o bɛrɛkisɛ yirika le taara o ye k'a bolo s'a de se k'a jate lɔn ma wala k'a koloma yirika minɛ bolo s'a de se k'a jate lɔn ma o kɔni nin kɛnɛ ne k'a sɔrɔ yirikali ma bɔ an na kan nɔ a ala fɛn ninnu lɔnna mɛn ma yo ala biyan dama lɔn ni mɔdi a labɔ kuma fɛ a lɔnna wele ma a ladon tuma wɛrɛ kɔnɔ sulu la ani hali alu siri yɔrɔ ko fɛn ma tunu a la biyan dɔ bawo biyan kelen b'a la don ko tan a dɔw ta bɛrɛ kelen la a ko la wala a ta yiri kelen
ha adibang abe kringen la dona anika bang bere la foloma okan sebe ayibam bere la bere folo okan men la nentre akola atre akra iri fana la tene ko atuye kra iri fana la tene bon dani so ne kando sa o joya be donen dafa daminada mobulo iko mamra dani so ani sa ngo kelen filandaro ante filioma wole kenen sabri ka bere ko ni yiri ko dabla kelen fila saba ha ko da ngam limsa o kelen ka bembreani yiri kama ora wole fenda natene jekule fo na ko million kelen mulo fifi na ko chemelo le mulo na ko wata ne mulo fin watan wala asusu o yiri ka da natene jekule ko ni flana ka jatita yiri kana long afodo ko foloma filanan sabanan naninan lolunan woronan woronglanan ndola la momo kamena o bela de ka foloma ni na la me ka lo be ko lo we irikali suya dodi we datomayali men ko ye fe ye bena fe jate na mema oro foloma bokote nani na to alama alahinala bawo foloma wo bawo a foloma le ka foko foloma te foloma ka foko folona alena munika wala sa abisika ana frère baraduro kana frère baraduro abake foloma wo sebela foloma yala ngongo ideogram nalu hakligra nko sonomedo yala sebeli su folomendre na foloma ka ko mirido sire o to ko do men ye kando o le jati den kama solon foloma men iri ka asebe ni nyama ka foko foloma abraba ni krepedisi ki iwasa foloma yere foliro ni don ka fodo ka foko sabana wala worona iri ka tone blata koni muna kala foloma la tone blala sanfe ka to be la de na tone bladuma kama solon foloma atisifla ka foko folonan atisifla ko folonan o ko son ikomi kanadiala yi na kama solon na kanadiala wole tala ko bla jate de la saudi se ka nan fo no ya buloma ida isi ka folo ko foloma flana sabana nana tana mwana bilona koni foloma ta ka tunde la ile sama ya ko kai ni abotari bo kanjire na foloma ko foloma amaso a foloma ka ko folona oro beri hakli toro ni molukra yiri kanan sebela oro sabana ka danta yiri kanyo soro ka afoko kuntrun ne fenda fane kongondi kuni fenda fane kongon ni isra ka uro telen flari oro dunia fangale oro ay fola wole mako tala ay fen kuntrun kelen ni isra ka do tis sabari ka do tala sabari atala kelen bela de ne to ko sabanyo kelen kuni ni ka flata sabawro a fola wole mako sabanyo fla Kamu abena fega kuma buru datugulen ni be kuma la. Ngo ali haga to ngo fen kundurun kelen do tala ne flani sabani nani di o koro ale ka foko o den kelen bela de ne ante nan folo madi anya fla ngo flanyo atole ngo tala wala sabanyo wala sabanyo fla wala sabanyo kelen amante nani nyo wala tala wala nani nyo kelen wala lolu nyo fla lolu nyo saba lolu nyo nani kata o joara oro nyo ko men fla di ay fla jateli suya wole ma ka foko fige nyo ko lala wole ka ko yiri ka nyo mba ka yiri ka sira fola ka abo yiri ni bere kun kama so ambe tumbe yiri ni bere labara ko ne halbi mun ayanna kan ko abre ya fonye o ko a yiri ka fonye o fla be kle o ko ama fonye
kuni kai mo sira jati bon fo la kala jati de nu kun bon atreda mangutu ya do kabriani yirkalu Kenya be dafo mangutu mangutu ta mangutu do bon ubuluma wati wala mdu sa faida jati de nu be jati de na mangutu wati wala ka foko chekrin muso fla muso tang kamazron kazron kileni fla ni sabatun dien andra fla chekle ma dingo chekle jalo tumbule ma nya be ka fo fana ko ke foloma muso flana motana jamana muana ka fo fana ko na folo saba nyokle nani nyo saba kata onyama irika nyo ni ne yekela dende jate den lakayene no do yota tandenglen nafra ko tandenglen momele mathématique krana yalo uluka ni lombale uro ulia fala fido kaliga ne ulema ko den ko la bala wadi de tandenglen tanden fla tanden saba tanden nani kata onyama tibe denglen tibe den fla tibe den saba tibe den nani kata onyama uro namro lo ko yekere nete mangutu de manfola lu koro du laya ko koro idi ya nun kran kanya nala sona idi alunyare boni amra se yoro ni doya ale yomi atori amra bang anna mangutu nya fotalla ko ni tempe na sebene yoro ndom dusa kafa ba kemen mulo wodi jija ka alunyala temi uka nala sona ka ja temi uka ye fene di dron ka lu hakilabla bol besla do krana nkodo abigre o baka anna famuya di temi makfula wore ambanendi mangutula ni ala sona dongore nala ko kankere na andi busulang tun wala ni ala sona koni jamadi hakato bawo so bra seya bitani ko kusbe Vamos haketima. Wala andi ora